nakira abantu bagera kuri babiri banyuma nza kurangiriza ko cyo dusimbira ku butumwa Big Fizzo yatanze bw'indirimbo novuga amakoraba ariko arakora mu gihugu cya Tanzania. Kuri Facebook ubutumwa ni bwinshi cyane. Christian Keke terite kavuga ati Ruriyo no mu legend n'ibikorwa byo birivugira cyane kabisa. Murakoze cyane Keke. Message ni nyinshi cyane. Message ni nyinshi hariya kuri Facebook ubona ko muri abantu benshi kabisa tumuri ko muradukurikirana kandi tubashimire cyane. Je ndibuka nkiri muto mba mu Buyenzi abantu natanguye kubona yari Ruriyo na Fizzo na Fizzo na Big Fizzo bagendera ku modoka z'amadina bavuga ngo Saga Plage ni moto Satbi ntiyari bwamenyekana abo ba Bface na Rose donc Ruriyo ni sokuru wabo nisho shatse kuvuga taba Bface wapi Ruriyo ni sokuru w'umuziki bisi ngo aho hambere yahise bagendera mu madina bagendera bavuga ati Saga Plage wumvise akantu yarengejeko ngo sindamufana ariko yunamigwe kabisa ntafana Ruriyo Simba atari ko munamire kuri ivyo the region ubu nabati B-Mike avuga ati nukuri pe ndabakurikirana ibihumbi 10 kwijana Ruriyo nibaza bamwuba aririmba indirimbo zibihe vyose ni legend rero niwe yatanguye gukora video ku gitambara video y'amateka abo bafana ni bubahe abasaza babatanguriye Ruriyo no muri legend ibikorwa byo birivugira kabisa. Hana ko ubundi nawe tumurundi umuvura amaso hama bwaca kagukanurira hariya kizati Ruriyo ni legend ariko bajya babiri bagizwe aba superstar ntibabibereye kuko ijambo superstar rifise insiguro ndende. Yes, superstar rifise insiguro ndende. Yes, ni insiguro ndende Drizzy. Dusimbe kano kantu gato tuze ku butumwa Big Fizzo yatanze. Big Fizzo afise indirimbo nyinshi ziri collab. Duhere ku ndirimbo yakoranye na Jaja Jabs. Ntituze kuja kure dusimbe kandi ku ndirimbo yakoze remix ari kumwe na Harmonize mu gihugu cya Tanzania. Tubitahura gute mu butumwa yatanze? Mu tubona ko yatanze n'ubutumwa ku kintu cy'amakorabo hagati y'abaririmbyi kuva mu gihugu cya Tanzania. Big Fizzo novuga yuko ku munsi wa gatanu ku munsi wa gatandatu niho yashira hanze album yiwe ku rubuga rwa YouTube. Yes, album igizwe n'indirimbo hari ya 14 kabisa. Wana ko zose zamaze kugenda ko harano nakubwira yuko zimwe zifise feedback yazo kabisa. Bana ko hariho iziriko ziradubura izindi kuduga abona yuko abantu bacavuga bati none bigenda gute kugira imwe iruti yindi kugenda gushika hejuru. Ariko ubona niko biba bimeze kabisa umuntu avuga ati je nkundiye tunakunze ro kubibona mu baririmbyi bo hanze bakunze gufata ijya ndirimbo yakunzwe cyane ijya ndirimbo baravye cyane akaba ariyo batangura gukorera na video kabisa. Ariko ngaha tubona indirimbo ya Big Fizzo yakoranye na Melanin Boy ni wewe shaka kubona yuko ariyo ifise ibiharuro biri imbere cyane. Kumbure twizere yuko ari izo kitangura gukorerwa video. Ariko nanakwibutse yuko umuririmbyi Chris MB no muririmbyi novuga yuko ari wagumatakamba ti Big Fizzo mwera ndagusange hariya mu Butaliyano udukore video. Yes, rero ko murerekana mvuge nti ni Big Fizzo mu kiganiro yakoreye ku kinyamakuru kimwe cyo mu gihugu cya Tanzania. Yagerageje gutanga ubutumwa avuga ati fise korabo n'umuririmbyi Jux, fise korabo n'umuririmbyi Harmonize, fise korabo n'umuririmbyi Professor J kera twayikoze kera. Iyo ndirimbo je ntayo ntigeze mbona sinzi ko yasohotse nuko utasohotse kumbura abantu bariko baradukurikirana baba barayibonye iyo ndirimbo batubwira bati hayi ndirimbo na Pagawa yakoranye nande na Pagawa na Pagawa na Pagawa ya Big Fizzo Maititi wa mukobwa wo hariya muri Zimbabwe muri album 777 ujya Maititi bwire ko ari nayo ndirimbo mu mahanga ngo bumviriza cyane. Niye bumviriza cyane ariko none ko batari ko barayiduza ku rubuga kwa YouTube nibareke bujyajya
Yes, rero kubwira yuko Big Fizzo uko yavuze ko yakoranye na Professor J kera. Ariko abantu baguma bavuga ati none iyo ndirimbo ya Professor J ko tutayibonye. Tiko tutayibonye. Ariko rero ubona yuko Professor J ubutumwa yatanze n'ubutumwa bumeze gutega Dries. Nahiko ndagerageza kuraba indirimbo Big Fizzo yakoranye na Professor J hari ubona yuko atayiri ahubwo muririmbyi Roriro niwe yakoranye na Professor J indirimbo yitwa Maisha. Ariko rero ni Big Fizzo kumbure mu kiganiro yaramenyesheje yuko izi ndirimbo zose yazikoze ariko akantu cangaruka ko ni kakandi Igor. Mbega Big Fizzo ko yavuze izi zitatu yashatse kuvuga izimaze gusohoka. Mbega hamwe yoba yavuze izimaze gusohoka kuri yakoranye na Professor J itaboneka nimba itarasohoka kubera iki indirimbo twigeze kuvuga yuko yakoranye na Mac Voice na Rayvan arayemeza ngaha mu Burundi yarayemeje igihe mbega ko Big Fizzo ejo atayivuza mu kiganiro hari samedi byagenze gute kubera ko atayivuze ko na yayifise impamvu atayivuze indirimbo ishobora kuba itasohotse mu gihe indirimbo itasohotse nta mpamvu yo kwaza kuyivuga hari n'indi rega ataratubwira Big Fizzo burya ngo afise indi ndirimbo yitwa Napagawa yakoranye n'umuririmbyi mu bakoranye muri ya RRS A Life to Regret bitwa Leo Brown. China baje ati Napagawa nawe yakoranye nawe ati none meze gute kugira ko Big Fizzo afise indirimbo yiwe yakoranye n'ujya mukobwa Maititi akaba afise n'iyindi tine kubera iki zose izo ndirimbo zibiri zisangiye amazina bunda hazira afise byinshi byo kutuganiriza Big Fizzo afise ibintu byinshi byo kutubwira kumbure urabona yuko ikintu nico nyene Big Fizzo kujya butumwa yatanze hariya kuri iriya media kuri ziya ndirimbo afise kumbure bariya ntibigeze bamenya yuko Big Fizzo yoba yarakoze indirimbo ari kumwe na Mac Voice ko Rayvan yarabivuze mu kiganiro igihe zangawe yarabitubwiye avuga ati Big Fizzo yaraje muri studio muri Next Level kumbure yaraje ngo dukore indirimbo yasanze afatiriye yasanze atari hondi ariko yaciye arabwira nti fanya na mdogo wangu pare Mac Voice ati nta kibazo ndamwize ariko indirimbo nayo twabonye muri album byarangiye indirimbo Big Fizzo mu kiganiro nayo yavuze mbega tuvuge ko indirimbo ari ya Mac Voice kandi twanagumye tuyirekrama kubera ko Dries yari yatubwiye ko ari 15 voilà tubona 14 je natanze ubutumwa neza ko indirimbo imaze kuba tayishizemo indirimbo ni ya Mac Voice kuko yari ya Big Fizzo yarayizanye imaze kuba ari ya Mac Voice nayo bapfuye iki byagenze gute niye mpamvu nyamukuru batumye indirimbo idasohoka baza kiza kuza muri management ariko indirimbo nayo yoba ari ya Mac Voice Big Fizzo ari kubivuga ati nakoranye n'indirimbo na Mac Voice ariko ntirasohoka canke izosohoka canke bizogendo canke nizosohoka management ya Mac Voice shano kwifuta yashano kwifuta akavuga ati je indirimbo sinshaka iso gusohoka ubona rero ko aba ba journaliste bamaze kumva ko Big Fizzo yakoze indirimbo na Professor J korana na Jux korana na Harmonize chavuga ati Big Fizzo wendo musani wa kwanza Burundi wendo musani wa kwanza Burundi ariko abafana ba Big Fizzo bavyumve neza aka kantu aba journaliste barakavuze kugira abaryoshye ikiganiro kabisa kugira abaryoshye ikiganiro bategerezwa ariko ndabibutse yuko umuririmbyi Roriro yarakoranye na Professor J yarakoranye na Diamond yarakoranye na Alikiba kandi muri abo bose Big Fizzo bamwe ntibarakorana kandi n'abaririmbyi bakomeye ubu muri iki gihe muri gihugu cya Tanzania kabisa tuvuge yuko aba journaliste bo mu gihugu cya Tanzania atamakuru bari bafise yuko Roriro nawe afise izo kora bamaze gukora muri Tanzania kandi zikomeye amakuru barayafise amakuru barayafise makuru nabo bafise makuru barayafise ariko impamvu ikanayo bafise ntibari kuza kuvuga ibi nibi mu gihe bazi ko bafise uyundi muririmbyi ku murongo ariwe Big Fizzo muri icyo gihe bari bateguye ibyo kubaza nde Big Fizzo kugira ngo bashobore kuyaga ibintu bigende neza ikintu niko ndavuga ngaha nkizi dusina birengagiza zino ndirimbo ziwe tuzitega umunsi kuko
kuko ni Big Fizzo n'ubundi agifise izindi ndirimbo nyinshi cyane, umwanya uracyahari wo. umwanya uracyahari. Kuko ayo makorabo yose amwe mu ntarasohoka, zimwe ntizirasohoka, zimwe ntizirasohoka, izindi zirasohotse. iya Professor J sinzi ko izosohoka ko indirimbo turakeneye kuyumva ya Professor J. yarabivuze ko yabayikoze kuva kera. indirimbo yakoranye na Mac Voice ni ngombwa isohoke ngaha, turacyayirekrama yo. iyo tuzoyirekrama na Mac tuzoyirekrama ariko akantu kari kanzanye kuvuga cyane cyane n'aka kantu kuko umenga bagerageje ku Big Fizzo bamwibagiye, no Roriro bamwibagiye, kandi Big Fizzo nawe yibuse Roriro. ariko kajya kantu hajya Big Fizzo ntiyari guca comekamo ati Roriro nawe hariho mu wundi muririmbyi yitwa Roriro yakoranye na Diamond, yakoranye na Alikiba, ati si jewe yakoranye na Professor J. uraruzanye Fizzo ategezwa kurinda, ariko Jeffrey Johnson namubwira ategezwa guhagararira brand yiwe neza wa mugabo. Voilà. Ariko none Drizzy yoza kuvuga Roriro Simba amubwiye ati Big Fizzo amubwiye ati rewe niwe legend mu gihe cy'u Burundi, hamagaje kuvuga ngo yahaye urumva ngo ni Roriro ngo warundi wibagiye. Kandi bivuga ko umusaza afisemwo n'akantu kabaraperi hari. Voilà. Avuga ati voilà bafise impamvu babivuze ni sawa nta kibazo na kimigari. Ujya mu gihe ibyari kuba vyiza na Big Fizzo yari gutereramo akajambo, yari kuvuga ati na Roriro Simba hari n'undi Roriro Simba ko indirimbo na Diamond Platnumz yakoranye indirimbo n'abandi batandukanye ngaha mu gihugu ca Tanzania, nawe nyene ni Roriro. Wana ko B-Mike yari yatwibukije ati na Roriro yarakoranye na Mr Blue. Niko ndarondera ubundi muririmbyi bakoze B-Mike. Roriro afise amakorabo menshi, navuga yuko yanatumenyesheje ko vuba cyane hazonasohoka n'indirimbo ariko na TID. Ariko indirimbo yatwemereza imaze kuba ashobora kuba afise n'indi ndirimbo ari kumwe na 20%, hafise n'indi ari kumwe na Bushok na Dubai. Urumva n'indi ari kumwe na Nedi kuva mu gihugu ca Kenya. Ariko urumva ko Big Fizzo ahantu yari guca akora akantu ati turafise n'undi muririmbyi Roriro afise korabo nyinshi, ndanakwibutsa muri Tanzania kandi ndanakwibutse yuko Igor umuririmbyi Diamond yavuye mu gihugu cya Tanzania aza mu Burundi aje gukora iyo korabo ya Roriro. Diamond niwe yarondeye Roriro, bisigura yuko icyo gihe Roriro yari umwubahwa, icyo gihe Diamond yarubaha Roriro cyane, yarakaze. bakoze indirimbo hariya bari kumwe na Olga, mbere umenga hajya bakoranye indirimbo yari Alikiba Olga hari indirimbo iyo nari ndirimbo kwigiye kunyica, iyo ni Alikiba. Hari yindi bakoranye ofete macho yatamani kwa nawe mpenzi, iyo ni Olga, Diamond na Roriro. Bona yuko Roriro rero najua wendo ugacubona muri ya liste nibamushizemo legend. Hari message mbonye hari ya Angelo Zimini yaretse ubutumwa ati jendi mu rukundo namwe bwe vrema, natwe turi mu rukundo nawe, jendi mu rukundo nawe Anje ndayamanitse. Mbona yuko rero Roriro afise indirimbo zibiri hajya Roriro na Diamond. Roriro Simba wendo wa zamani, Big Fizzo iyo ndirimbo abantu benshi barayizi akomika. Buya ndimi maze imyaka irenga 12. Buya Big Fizzo umwanya umwe ari mukuru, kuko ni Big Fizzo naje byo ngora kuvuga vrema, ariko aka kantu Big Fizzo nani yari kuvuga ati kanaje byo ngora kuvuga Big Fizzo ni yari kuvuga ati yo kurambro ndenge amacha mvuga ngo yangurumva ngo na Fiji akaza guhagarara brand yiwe nakikuvara nkura ngaho bivuga ko ari n'umuraperi Big Fizzo. Fulgence Mika bamuhamagaye ahantu kanaka akavuga ati Fulgence we niyo menshi makuru kanaka vrema urakaze, no kuvuga wanza naza kwibuka neza ko contrat wanje meje kugenda mvuga ati burya rero naza kwibuka ko Igor Burundi hari ati mukaba urumva ngenda kavuga umbiriza muco gihe ngene bigenda barabanza bakavuga nkabanza nkabyima by'iwanje nkabiheze nagiye kuyisinya cyangwa ibyo nkora ndabihejeje ndavuga ati mukazokenera n'abandi muzoti ndafise n'abandi babishoboye bakivuga n'amazina rega ariko nizeye ncamvuga naho busumbya mwico gihe kugira ngo jewe wewe urakaze ubugari wanje buze kuboneka neza cyangwa ibintu byanje bize kugenda neza nakubwo ujya afisemwe n'amaraso y'abaraperi niko bimeze
kandi ubuzima niko bumeze niko isi imeze hariya rero ubona